pariba sibe hi? Ene hoda moitri di no pariba. Bolona suri, dolona suri, dui no pariba. Monot udile hanranga obo. Gotobar ekko obo sigar amatte duk pai hoito pai bile amatte bhabana guri, moitri bhabana, moitri bhabana guri uthi. Moni kap bingei nilo te. Sibere monot udile oro gami udo me guri uthi. Jibe lo hoiche bajong sibere guri uthi. Mui do hoda sibe, se sitte bole mori gele do hongor, ei Ashok Raja dokke hongotte, somudro tolat aja baja bene tha puribo guri hongor. Je sabe je mui sade, te tara no parim guri do homa di guri. Ubasigan, ubasor moddhe agone se, mole no parim mane se de, aro ekbar ikko hotte, o bhante thalle ekka mui mili no parim, mili no parim. E rangane, ekka dinge dubile mui egattor no obo de. Mama do ene se egattor no oye o. Mori jeye ta obo. Baji age ni hotti ayo. Dinge dubile goda bekkan egattor oi tara tara te hobor no pebo. E se hotte mane hi? Dus no thaidi. Hutteni thaidi. E se hutteni hotte tara duk de, hosto de. Se hutteni guri dila go mui hotte wasila. Gom noi. Se sitte ole mori gele go. Aja basa o, aja basa besa guri guri. Monore samne hoide ba, bora rakhi, udu agon ni, basi agon ek. Te, hiju no obo hoide. He? Te, sedokke mane, hudukkun manuj than, he? Te mori jeye nang hine para, ranga batte bono berat ikko elode. He, sibe Musulman, he, mabo Changma, probojjo oyege bhante oye. He, je bhante oi ai, ei je ekbar bono logo pindo soron jeye, ene guri sabe to loi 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 jeye. Je jai te dareyo. E dareyo, sabekko dagatte. Obo obo bek lek dite na uju guri se sabekko adi. Mo goda hoba go uri tu goda mane adi. Begore moitri di ajo ajo hoba bore dino ai me mujuru. Adi bere je bhante. Bek, ono ajo moitri di ajo, kono bare moitri hoba bore. Mora bato no abe na adi, thareyo no abe muri. Te hi gocche, muro ugure dale na dale, pani tale tale bhat ucche. Majjoni agon, ayo, ayo, hoka ucche. Se babotte tar mare de, motte de mai. Emon doro moro ucche ya hi ande, te aje te sayo kuasok lok, kuasika lok, moitri dokken bhabona guriba. Bhabona gotte gotte tar poredi, uju hangel guri, uju guri bujiba. Bile henare bek rana bara sej oye, bile bekkune nekko mokko hobo, nadinno pudinno bekkune bujiba. Boine boi ta nije chan, hanotte se babiba, hanotte se hetto tar biridon, hanotte nigiri sale, nije hanor, nije telangor, bile nije telangor, nije telangor dokke bhabona chorcha guriba. Ei dokke bhabona chorcha gotte gotte, bai bai, toma monot hina hoide lobh chitto utpotti obo, hingse chitto utpotti obo, siyenire bile na, ibe mui duk pem, hosto pem, ibe ecche mui bani rageyong. Go jemon mujungot agede bai, bai, hosto bai. Ma, ibe iyen mui duk, ma, iyen duk koi. Siyen aro thebei diba. Ei sthir guri thebade, jogon hinade 5 minute, 10 minute daily gotte, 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 adha ghonta, 1 ghonta, te monan santi suk. Ja hena hoide tenga poije hamor, ja hena hoide ghor, santi suk sekkene sena dokke suk oise. He, bhabona gore, je bhabona gore, bhabona chittore santo sthir guri pacche, moitri loi, khoma loi, doya loi guri pacche, ei sena dokke duniya suk oise. He, tumi mone loi guri seyo, je begi, te te bade porom pujjo bana, te amare senne desona dido sekke, ami sekke nono soromon, mone mone hoide, "Ai bhante, hudu suk," mone mone bujai diye de, jokhon bhabona gotte gotte gotte, 1 bojor, 2 bojor gotte gotte gotte, ei eborotte, bah, oi, Mahapurush ejette honne, mane suk jinissan. Ei se suk jinissan upolobdhi oide, sale to bar bar gora age. Sotto jinis manje jemon hele, sari no paron bar bar han. Mod heye manje jemon sot pane bar bar sen tugei tugei jan. Ei bhabona interest-an, bhabona achattan, bhabona sottan jemon deba, gai gai tomar mone guri gai gai benne ole bujiba. Gai gai benne ole bujiba. Ekka niribili guri ekkore gai gai bujiba se bhabona. Chitto sukkan sekkene ejede, bagi loi no ebo, sona, rubo, tenga, poije, hana, haddo loi, ajar habor duo no obo, poripunnota no obo. Aji senatte upasok lok, upasika lok, iyan guri bek moitri chorcha guriba. Te jai hok, somoyo iye bekkunor. 2:45 baji jeyegoi. Ei je danomoy punyo, silomoy punyo, bhabonamoy punyo ekka siyen loi 5 minute andaj lobong, jate poripunnota oi para, kothin ciboro pholan jate oi para. Bekkune jagat biri bojo, jagat biri bojo, jar jebabe age, Tar poredi hi nang hoide banga dogan dana jeno teno rago, hangello uju goro, sokkun bondo rageba, moni bondo rageba. Danomoy punyo, silomoy punyo, bhabonamoy punyo, Bhogoban Buddho bujei hoye ji, se bhabona practice 5 minute ole Buddho hotte, to jibono hi nang hoide 100 bojor baj thene dujjin pabachar guri theneyo, tor hotte jibonan berthota. Je hotte tui hoide ek hakkon, muhurto hoide ek hakkon hoide tui jodi songjome hadacche oi, ecche hoide tumi ja, tumi jibon dare, tumi jibon dare, tumi ja, hoide har kormo goccho, ecche hoide ei se hoide songjome thagan olode sreshto obode, dangor punyo, dangor sompottan obode, bhabona, banga dogan dena dogan rago, angelo juguri bojo, sok muk bondo gurinei guri, nago dulot, bana se dibada nije chan somette siyot, pettot jar, pettottun nigili jeinei nago dulot nigili aro boiran, rini sebonge andi guri. Nije thanongor, nije telangor, nije thanongor, nije telangor guri, andi guri bhabona chorcha guri jebongoi, bekkune ready, ready, one, two. Nije thanotte siyot mone mone se thako, mada hoide tension, boccho, jot boccho, bone boi. Tar poredi nago dorot nije thanot nakkot se thako mone mone, nije thanotte somme, pettot jeye, pettottun ede nakkot nigili gelegoi, nije thanongor, nije telangor, nije thanongor, nije telangor, goro sinde no goccho, gorot jebongoi tari sajjore dido, iyen mone mone no babiba, ecche je punyo gocche ye, ekkan punyo mane batte jebogoi, dano punyo ano jeye, silo punyo ano jeye, bhabona punyo ano batte jebo. Ei je bhabona punyogan bari batte jeinei, ama nago jogot mona noi, chordi gome punyo gotte no do, dage bajare no do, goro hoda mona no tuliyo, just mane nago dorot pettot jatte nijechan sonan nigile sot. Sigon guribon bej hoda batta no oyo. Arambo gorotte.